Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Yohan lèga 16 tut 5 ciq kèní 11 høqshaq tashàì nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Inìgø vkvt ngà nø ngà svng dvzv́r dakngà pè yv́ng svng lòngv̄me. Iwe namaq kagǿí gø ngà kayv́ng èdìv̄me wa nø ngà svng lemèrøtshà ni. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n shø̀n bǿngà rvtnø namaq taq nøt dvshà lòng èzv́ngv́mshà. Inìgø ngàí namaq svng kàdø̀ng v̄la nìni ngà lòngv̄m lòng nø namaq dvpvt té shvla we íe. Ngà mvlong kèní nø nøt shvlǿmshú ang nø namaq yv́ng svng mvdi daq. Ngà lòngv̄m kvt mv̀ng ang svng ngàí namaq yv́ng svng dvzv́r dakngòe. Ang tuq daq kvt nø rvgaq tø̀m vsvng kaq angí mvrà vl dang gø, døngman dang gø, kàngélv́m dang gø vchaqò nø dvshat lú ngòe. Mvrà vl dang vchaqò lòng nø angmaq ngà svng mvkv́m rvtnø íe. Døngman dang dvtà nò lòng nø vpè yv́ng svng ngà lòngv̄m nø namaqí ngà svng mèyv̀ng lóngshà rvtnø íe. Kàngélv́m dang dvtà nò lòng nø rvgaq yalòng upshú dù pè svng kà vrvtshaq íá mì rvtnø íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ rv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̄l lòng laq tuq daq.